Uus jõuluauto. Oi, kui lahe auto. Käime esivanemate haudadel. Oleme küll. Anna mulle käsi, lähme koos. Teie, kas näete? Liisa Maria! Mine te uks lahti! Ta pidi uksa lahti! Kes meile korkuta? Tere! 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 Jõuluvana! Siin peres oodatakse jõuluvana! Nüüd siin luttor! Rauna! Oi! Ai, me paneme äkki tule põlema. Jõuluvana libeda teega. Sõitis ringi BMW-ga. Taevas vaata meie kuud, sõitis vastu jõulupuud. Thank you.